mardalan hita. Di amang pomparan ni Ompung Josua on, mardalan hita. Olo. Balga-balga ma tu ina parange nami. Ompa na manaon songon i, na monding do. Toru baranihon mandok namboru, au Situmorang do. Jadi dison nuaeng Pak Sitanggang dohot Manurung dohot Situmorang, adong do opat hami. Kebetulan biasa ndang pola songon on rame nami ro. Alai berhubung alana na burju do namboru on, alai ndang hea maminjam. Iya, ndang hea marutang ate. Na burju songon ndang hea maminjam. Sabotulna ndang na burju. Jadi, di turut berdukacita nami nuaeng dison, di keluarga besar angka iboto nami, angka bere songon i nang angka lae nami ate. Ro do hami songon na pasahathon songon dia ma songon na sosial na biasa naung adong tertulis dison annon, songon i ma sipasahaton nami. Jadi pertama sahali pasahaton nami ma jo songon cerita ni kronologis tentang kejadian ni na masuk ni namboru on. Jadi namboru on na margoar Norma boru Situmorang, NBA 16/6/68. Tempat tanggal lahir Sidikalang, 1 Januari 1958. Usia, tutup usia 65 taon. Tanggal masuk ni CU 29 bulan 3 2021. Saldo pinjaman ndang adong. Ahli waris Adi Jontri Sirait. Anakna ma ra on ate, lae Sirait. Iya, iya, iya. Jadi songon sosial na dipasahat nami nuaeng, kebetulan on sosial na baru nama. Kebetulan sonari nunga 5 juta molo sosial songon dakesmana. Ditamba ma muse sian CU songon ganti ni krans bunga 300. Jadi hepeng na hutiop na di bagas amplop on godangna 5.300.000. Songon i ma nuaeng songon hami sian CU, molo tung adong pe annon angka siuruson, boi ma marsiteleponan tu lae si Jontri, songon dia annon angka aha surat-surat na berkepentingan dison. Jadi on pe nuaeng songon dia ma asa di bagasan dame hamu mamangke on tong, kebetulan au Situmorang, tongtong ma baen hamu na denggan on, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na pasahat ni CU on, sai Tuhanta ma na manumpang. Boti ma, jadi on pe. Perari kami, hami songon na pasahathon sipatupaon nami ma. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma. lam tu tiona suaramuna mamuji Tuhan. Disi hidup baru. Semoga semakin berkembang dan semakin banyak anggotanya. Tapi kalau utang aku nanti pribadi, walaupun ke anggota dikasih ya. Iya, itu aja ya. Di parari kami tangiangkon hamu ma inang, angka pomparan ni natuatua, termasuk kau tangiangkon hamu. Asa lam ganjang umur, jala torop pinompar. Mauliate ma di hamu, mauliate ma di amanta raja dohot inanta soripada. Horas ma di hita, baen ma hasahatanna. Huta nami, huta, pamarenta setempat, tukang, dohot huria. Dohot huria, sada ma haroromuna amang dohot hamu inang. Hita seluruh huta, dohot natuatua, tulang borong, bontar-bontar. Kami parjolo natuatua ni huta, mangkatahon tu hamu. Didok salamat di pelaksanaan nami na mangurupi hamuna, baik pe sian tenaga manang sian material, molo adong angka na hurang lobi, marsiajuan ma hita disi ate. Ingkon songon i do di angka na marsiajuan sahuta, dos roha. Baru adong ma songon hata ni natuatua na mandok, dapot ma di hita sude, gabe tempat gabe tu mujahid saboa, ari pada gabe tu bulan merah, amang na dos roha angka na marsahuta. Martutu. Jadi, ya kami, dohot aparat, Jadi, songon singkat di sian, maka sadahon tu hita rupa tu sude, godangna 700.000. Jadi na mangihut tusi muse, tumpak parsahutaon. Ima na pinasahatmuna. Godangna 2.030.000, ima tumpak parsahutaon. Jadi, asi ma roha ni Amanta na martua Debata, lam ditandai ma pasahatmuna tu hamuna, asa boi patupaon hamuna. Oke. Nah, jadi songon i ma anggaran ni tarekat dohot parsahutaon na pinasahat tu hamu. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita na mardongan sahuta, mauliate ma di Debata. Songon i ma di hita na mardongan sahuta. Pinasahat tu natuatua ni huta. Kami sian pangula ni huria hadayu. Mulai sian na sogot sahat ro di partingkian on.